Hello viewers, and welcome again to your program called Talk to the Camera with me still Akem Takabu. Wɛl, as di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn de put overhead footbridge na difrɛn difrɛn say dɛn na di kɔntri, ɛn ɔlso dɛn dɔn kam put wan na Shell, na di eastern part of Freetown. Wɛl, di kamɛra kam arawnd fɔ tɔk to pipul we de du biznɛs na Shell, lɛ dɛn tɛl wi aw dɛn fil we dɛnsɛf dɔn gɛt dis brij, as dis brij go ridyus aksidɛnt ɛn dɛnsɛf we dɛn de krɔs to ɛn fro, di sefti go bi garanti. So stay tuned as wi go stat fɔ intavyu pipul dɛn naw. Mɔnin ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl viewers yu nem? Musa Conteh. Ɛn wi si yu de na Shell. Us wok we yu de du na Shell ya? Wɛl, mi de, a de wok Road Transport Corporation, SLRTC, na de mi de wok. Kɛri di bɔs dɛn, pak dɛn. Frɔm de, a lod dɛn fɔ go ɔplayn. Dɛn Bo, Kenema, ɔda difrɛn say dɛn. A de wok lod di bɔs dɛn fɔ lɛ dɛn go. Yɛ, so na da wok de a gɛt. Bo, Kenema, dɛn Kono, Kailahun, ɛn di gɔvmɛnt bɔs dɛn, na de wok lod na Shell. So na da wok de mi gɛt na ya. Ɛn wi si di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn kam put a footbridge, overhead footbridge na Shell. So as sɔmbɔdi we de dil wit motoka, yu se yu de lod bɔs, dɛn tin dɛn de. Wetin yu fil? Aw yusɛf si dis divɛlɔpmɛnt na Shell? Wɛl, dis divɛlɔpmɛnt actually, i de in ples actually, i de in ples. Bikɔs nɔmba wan, fɔ di sefti ɔf di pipul dɛn we de krɔs. Nɔmba tu, ivin di polis dɛnsɛf, dat de go iz di wok we dɛn gɛt na ya, dat de go mek shɔ se i adjɔst smɔl fɔ dɛn. Bikɔs lɛk naw, mɔ lɛk dɛn skul pikin dɛn we dɛn de krɔs na ya, frɔm dis ɛnd to dis anɔda say, we di pikin dɛn de ebul krɔs awtsay naw, frɔm ya to ova ɔnda, dat go bɛtɛ naw we bi se ivin di polis dɛn nɔ go gɛt tumɔs prɛshɔ. Yu dɔn ɔndastand? Dɛn ivin di pasenja say, wi dɔn ebul gɛt yu handbag, gɛt smɔl smɔl lɔgej, fɔ lɛ yu nɔ stren fɔ krɔs dɔŋ, yu go ebul krɔs izili ɔp de ɛn go tek on board di bɔs dɛn, dɛn frɔm de go ɔplayn. Dat is very important. So actually, i gɛt advantej. I de ɛp na divɛlɔpmɛnt fɔ di kɔntri. Very important. Yɛ. Ɛn us wɔd we yu go lɛf awt de to ɔda pipul dɛn we dɛnsɛf kin kam du biznɛs na Shell, fɔ lɛ dɛnsɛf go de mek shɔ se dɛn yuz di footbridge rather than dɛn kam tray fɔ krɔs di nɔmal krɔsin? Wɛl, Landy, actually, i vɛri impɔtant, lɛk, wetin mi yon aydia nɔmɔ we a rili wan gi di wan we de du dis wok ya. Dɛn nid fɔ gɛt a gayd, mostly bikɔs na Salon, si pipul dɛn de we actually dɛn go want fɔ tek advantej. So wetin dɛn fɔ du, lɛ dɛn mek shɔ se dɛn put dɛn slab te go so. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? Frɔm ɔp ya te go so. Yu dɔn ɔndastand? So dat we pɔsin want fɔ krɔs dɔŋ, yu no, i gɛt no we fɔ pas. I go go izili gɛt we fɔ lɛ i pas ɔp, bɔt i nɔ go tek ɛni advantej fɔ lɛ i pas dɔŋ. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? Na di fɔs tin na de. Nɔmba tu, lɛ pipul dɛn no se dis is very important. Bikɔs tɛm gɛt fɔ rich, dis na kɔntri dis, i gɛt fɔ advans. Nɔto aw i gɛt fɔ de fɔs, na so i gɛt fɔ de egen. Na ples we i gɛt fɔ advans. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? So if dɛn de kam wit dis wan, i fayn, lɛ wisɛf no se yɛs, na gud divɛlɔpmɛnt. Lɛ man nɔ put pɔlitiks insay ɛni ɔda tin. Lɛ wi mek shɔ se lɛ wi tek am se yɛs, na wi yon, fɔ wi sefti. Pasenja sefti, ivin nɔto pasenja, i bi skul pikin dɛn, ɔda dɛn ol mami dɛn, dɛn ol pa dɛn, i fayn lɛ dɛn go de yuz dis ɔpsay dan fɔ mek dɛn go yuz di dɔŋsay, in case of any accident, bikɔs i de apin ya sɛf ɛvri tɛm, dis Shell ya. Aksidɛnt de apin na ɛvri de, ɛvri de i de apin. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? Dat go protɛkt pipul dɛn. Dat go bɛtɛ fɔ wi, fɔ lɛ wi ebul de yuz ɔpsay dan yuz dɔŋ, usay motoka dɛn de pas. Yɛ. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk to mi. Yɛ, yɛ. Mi nem Mohammed Ibrahim Fofana. A de 18 Percival Street. A gladi fɔ di brij we gɔvmɛnt dɔn put fɔ di aksidɛnt. Na aksidɛnt gɛt fɔ de ɔkɔ tumɔs bikɔs fɔ mɔ ɔf dɛn skul pikin dɛn. Mi a gladi fɔ dis tin ya we di gɔvmɛnt de tray fɔ du so. Lɛ Gɔd put blɛsin pan na di kɔntri fɔ wi. Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Lɛ wi ɔl kam togɛda, wi mek Salon. So, us biznɛs we yu de du na Shell? Wɛl, mi na drayva, bɔt a nɔ gɛt wok naw. A de batul biɛn mi kɔmpin dɛn fɔ lɛ a sɔvayv. Na so mi de sɔvayv. A de ɔl di motoka dɛn, gɔvmɛnt bɔs naw, Silla Star o, dɛn kɔmashal motoka dɛn, a de ɔl say. Na de a de fɛn mi livin. We a ɛp ɛp dɛn, we dɛn wan go, dɛn gi mi smɔl tin. So us wɔd we yu go gi to ɔda pipul dɛn we dɛnsɛf de du biznɛs na Shell fɔ lɛ dɛn mek shɔ se lɛ dɛn de yuz di brij rather than dɛn de krɔs as aw dɛn bin de krɔs bifo? Mi, a prifa fɔ mek dɛn yuz di brij, bikɔs di brij, i de ɛp wi, i de ɛp wi pikin dɛn. Sɔm pipul dɛn nɔ sabi krɔs. Sɔm bɔys dɛn we dɛn de rayd bayk, dɛn nɔ gɛt peshɛns. Wi di pasenja dɛn bak, we de krɔs, krɔs, krɔs. At tayms wi nɔ kin gɛt peshɛns. Wi wan kɔl sɔmbɔdi, if nɔto polis kin de sɛf at tayms, na big big prɔblɛm. Ɛn mi, a gladi we di brij de, sa. A tɛl ɔlman fɔ lɛ sɔpɔt di kɔntri, lɛ ɔl kam togɛda, sa. Ɔrayt, plɛnti tɛnki fɔ tɔk to mi. Thank you very much. May God help we all, yeah. Thank you very much, sir. Mi nem Emmanuel. Mista Emmanuel, wi si yu de Shell prɛzɛntli. Us biznɛs we yu kin du na Shell? Wɛl, mi mishɔn na fɔ kam ɛn prich insay dɛn bɔs dɛn, blɛs pipul dɛn wit Gɔd in wɔd. Ɛn wi si di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn put a foot overhead bridge fɔ mek shɔ se pipul we de pas go bi sef ɛn aksidɛnt nɔ go de apin. So wetin na yu yon teks towards dis? Wɛl, mi si se na a vɛri impɔtant tin we di gɔvmɛnt du, bikɔs i tɔto fit se di pipul dɛn sikyɔriti kam nɔmba wan, bikɔs a biliv se fɔ krɔs na strit ɛniaw, i nɔ luk sef, bikɔs wi yɛri bɔt sivia aksidɛnt dɛn we de apin, a lɔt ɔf pipul de lɔs dɛn layf. Bɔt naw if di gɔvmɛnt dɔn kriet dis platfɔm, i de ɛp di pipul dɛn layf fɔ bi sef. That is good plan, sir. Ɛn so, us wɔd yu go gi awt de to pipul we de du biznɛs na ya we dɔn yus fɔ de krɔs in da nɔmal we, fɔ lɛ dɛnsɛf go de mek shɔ se dɛn yus di brij so dɛn go bi sef? Wɛl, mi advays to ɛvribɔdi we de du biznɛs in and out of Shell, a go advays yu, i vɛri impɔtant fɔ de yus di brij, bikɔs di fridɔm ɛn di rayt we wi gɛt fɔ de krɔs ɛniaw, a tɔto fit se naw we di brij dɔn de, yu nɔ gɛt da kayn fridɔm ɛn yu nɔ gɛt da kayn mandet. Ɛnitin kin apin. Bɔt if yu yus yanda, yu sikyɔriti ɛn yu sefti i vɛri assured. So a kin beg ɛnibɔdi ɛn ɛnibɔdi so fa we de du biznɛs na Shell, yus di brij instɛd ɔf di rod. So us wɔd yu go lɛf to di gɔvmɛnt ɔf Salone? Wɛl, di wɔd we a go lɛf to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, tɛl di gɔvmɛnt plɛnti tɛnki fɔ fɔnd dis ɔganayzeshɔn ɛn fɔ fɔnd di jɔb, and we appreciate them a lot. We pray them kudos, kudos, more to come and more promotion. Thank you, government. Thank you. Welcome. Mi nem Zainab. Zainab Ayo, na ya a de sɛl. Us biznɛs we yu de du na Shell ya? A de sɛl biskit, dɛn swit, wi gɛt atikul de, wi de sɛl pampas, drɔs. So na in wi bin de sɛl. Bɔt onli di we dɛn mek di brij, wi gladi ova dat so. Bɔt wan tin we wi nɔ gladi bɔt fɔ am, bikɔs ɔf na de wi bin de sɛl. Dɛn dɔn kam pul wi, dɛn nɔ gi wi yon mɔni. Dɛn se ɛni say we dɛn de bil di brij, dɛn de gi di biznɛs uman dɛn smɔl tin. Lɛ dɛn kɔmɔt, lɛ dɛn go fɛn ples. Bɔt wi, dɛn nɔ gi wi natin. Ɛn wi yon mɔni, te tide wi nɔ gɛt am. We dɛn dɔn dɔn fɔ bil di brij, wi de go de bak fɔ go sɛl bikɔs na wi sidɔm ples. Wans dɛn nɔ gi wi di mɔni, dɛn nɔ fɛn say fɔ wi, wi de ritɔn de bak fɔ go sɛl. So usay yu gɛt dis infɔmeshɔn we yu se dɛn fɔ gi mɔni to pipul? Di say we a go jwe, a mit pipul dɛn to layn, dɛn se dɛn de gi mɔni fɔ di wan dɛn we dɛn de bil di brij, we dat we de sidɔm. A se, wɛl, wi tu, wi yanda, dɛn dɔn go de, bɔt dɛn nɔ gi wi. Ɛn mi si de we dɛn bin de gi pipul dɛn di mɔni, bɔt wi ya, dɛn nɔ gi wi di mɔni. So us wɔd we yu go lɛf awt de to di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛnsɛf mɛmba una, as yu se dɛn mɛmba pipul dɛn na Jwe? Wi bak, wi de beg dɛn. Lɛ dɛn du lɛk aw dɛn du to Jwe, wi yon mɔni, lɛ dɛn kam gi wi. At list, if na smɔl tin sɛf dɛn kam gi wi, wi de aprishiet. Ɛn ɔlso di wan dɛn we nɔmali de du biznɛs ya, we jɔs kin krɔs da nɔmal krɔsin, us wɔd we yu go lɛf to dɛn so dɛnsɛf go de yus di brij fɔ lɛ aksidɛnt nɔ apin? We dɛn kam, a go de advays dɛn. Lɛ dɛn nɔ krɔs di strit, lɛ dɛn go de klem. So we dɛn klem, dɛn go ɔf fɔ di aksidɛnt. Bikɔs aksidɛnt de ɔkɔ at ɛni tɛm. Ɛn motoka, sɔm motoka dɛn nɔ gɛt brek. Sɔm motoka dɛn tek spid fɔ kam. So lɔkili, if yu se yu de krɔs, motoka de damej. Ɛn bifo da aksidɛnt ɔkɔ, lɛ dɛn go de klem ɔp di brij fɔ krɔs. I bɛtɛ dan we dɛn de krɔs di strit fɔ sefti. Thank you. Welcome. Yɛ, na mi nem Mohammed Sam. Ɛn wi si yu de na Shell. Wetin yu de du na Shell prɛzɛnt? Nɔ, mi na drayva. Uskayn motoka yu de drayv? Na Sprinter. Ɛn wi si di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn mek an overhead footbridge. So aw dis fil fɔ yu as sɔmbɔdi we de drayv, we de pas na Shell ya? A dɔn vɛri api bɔt dis bikɔs wi nɛva gɛt dɛn kayn tin dɛn na Salone. A dɔn no se Salone wi gɛt fɔ kam impruv. Bɔku tin de we wi nɔ bin gɛt, wi dɔn stil bigin gɛt am. So a gladi fɔ dat de. A vɛri api. Ɛn mi pikin sɛf sɛf, if i de kam na skul, na ya i de krɔs. A nɔ go se lɛ wi go. I go ebul kam, i waka, i go dɔŋ, i go na skul. So a api fɔ dat de we di gɔvmɛnt dɔn bigin du fɔ wi na Salone. Ɛn us wɔd we yu go sɛn awt de to ɔda pipul dɛn we dɛnsɛf de du biznɛs na Shell ya, fɔ lɛ dɛn go de yuz di brij rather than dɛn de krɔs, fɔ lɛ aksidɛnt nɔ apin? Di onli tin we a gɛt fɔ tɛl mi pipul dɛn, dɛn gɛt fɔ go de vɛri tek tɛm, lɛ dɛn nɔ waka na strit, lɛ dɛn nɔ lɛf di rod. lɛ dɛn go waka de, bikɔs dɛn mek am fɔ lɛ wi waka de. Lɛ yu nɔ go waka na strit mɔt kam go bang yu. Dat na yu kɔz am fɔ yusɛf, bikɔs dɛn dɔn mek di brij fɔ lɛ yu ebul pas de. Lɛ yu nɔ ebul gɛt prɔblɛm wit drayva ɔ okada. Yu go ebul pas de ɔnda we natin nɔ de tɔch yu. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk to. Yɛ, a vɛri api fɔ dis we di gɔvmɛnt dɔn bigin du na Salone. A api, a vɛri api. A nɔ lay dat sɛf. A gladi te. A nɔ no aw fɔ gladi sɛf, bikɔs wi nɛva gɛt dɛn tin dɛn na Salone. Viewers, yu dɔn lisin wetin pipul we de du biznɛs na Shell gɛt fɔ se, as dɛn se dɛn tɛl di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone plɛnti plɛnti tɛnki fɔ we dɛn kam put dis futbrij na ya, so dat dɛnsɛf we de du biznɛs ɛn ɔlso dɛn pikin dɛn we dɛn de go skul we go de krɔs, di sefti go bi garanti. Dɛn ɔlso de advays ɛnibɔdi, ivin if yu de insay Shell ɔ yu de awt ɔf Shell, we yu rich, mek shɔ se yu yuz di futbrij fɔ lɛ yu go krɔs sef. Mi na Sila Kemta Kabo, ɛn dis na Talk to the Camera. Na so a go se tata.